وتحية القبول وتمام كل سر ومأمول والسلام لسان ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدنا ولأحبابنا ولمشايخنا في الدين والعافية وعلانية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام بلا محنة بلا امتحان بجاه سيد عدنا جامعة من صالحة وزيادة ومحبة في شرف الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية شيخ إلا لهم الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Para hadirin dan hadirat jamaah majelis ta'lim rahimakumullah, yang mudah-mudahan kita semua dengan asbab kita hadir di majelis yang mulia ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah dan diberikan rahmat ridha Allah dunia dan akhirat, dan dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Di pertemuan kita yang lewat, kita masih membicarakan sesuatu yang disunahkan di dalam kita melakukan berwudu, yaitu sampai daripada sunnah wudu ke berikutnya, wa takhlilul lihiyatil kasati bimakna al-kasifati, sunat menyalak-nyalati janggut nang kandal atau yang tebal, bimuslasati minar rajuli, bimuslasati dengan 3 titik, artinya 3 titik, al-kasati dibaca dengan 3 titik, minar rajuli adalah daripada laki-laki. Karena janggut itu kebiasaannya adalah laki-laki. Amun ada bibinian bejanggut berarti harap pada lelakian. Ini ada jual 6 bibinian dola bejanggut, tangan berbulu tabal, batis berbulu tabal. Kenapa guru? Jawabannya dalam kitab bibinian itu tinggi benar nafsunya. Adakah di belakang bibinian nama janggut nang kandal bulu tangannya, nang kandal bulu batisnya adalah angkat tangan ulun bari 200.000. Dada nawaninya tinggi nafsu. Bagus bis tinggi nafsu bagus. Kenapa bagus? Nang laki tak ke bawah terus. Yalah ayahanda. Senyum menawan ayahanda ulun. Jadi bila janggut tabal disunahkan menyalak-nyalati, karena janggut tabal itu
Bila kita berpandir berhadapan lawan orang bajanggut tabal, maka kulitnya kada kelihatan, kada wajib menyampaikan air ke dalam, hanya di luar saja. Lalu disunahkan menyalat-nyalati janggut nang tabal tadi. Berbeda janggut nang tipis. Janggut tipis itu apabila berpandir berhadapan lawan kita, warna kulitnya kelihatan, maka orang nang berjanggut tipis apabila dia membasuh wajah, maka sampai wajib pada kulitnya janggut nang tipis basah daripada kulitnya. Ada kan janggut tabal nih, namun sebelah kanan ini ada janggut pada tanah banding di sini siku berdua aja nah, di tengah parai dua. Jadi hati-hati kita lah kalau kita membasuh wajah. Nang sudah ulun katakan, ulun ceritakan di pertemuan kita yang liwat, membasuh wajah itu jihad panjangnya dari awal tumbuh rambut di atas kepala ke atas pada dahi kita sampai ke bawah dagu. Jadi sampai ke bawah dagu ini wajib basah. Apa wajib basah? Yaitu adalah kulitnya kalau kada berjanggut tabal. Kalau berjanggut tabal di luarnya aja boleh, tapi disunahkan menyalat-nyalati janggut nang tabal tadi. Kalau nang tipis pang wajib sampai ke dalam. Bila kada sampai ke dalamnya lah bisi janggut nang tipis, warna kulitnya kelihatan, membasuh umpamanya wajah sampai janggutnya aja di dalamnya kada basah, kada sah akan membasuh wajahnya. Kenapa? Kulit nang dalam janggut yang tipis wajib dia basah. Bila kada basah, kada sah wajahnya dibasuh, lah ada tak tinggal kewajibannya nang kada basah tadi, maka kada sah pula akan ibadah wudunya. Berarti wudunya kada sah, sembahyang kada sah juga. Bila wudu kada sah, adalah sembahyang kada sah. Bilanya sembahyang. Bila wudunya kada sah, dia menyentuh Al-Quran, maka dia berdosa ganal. La yamassu illal mutahharun. Jangan engkau sentuh akan Al-Quran kecuali dalam keadaan suci. Berarti kalau membasuh wajah, kulit nang di janggut nang tipis tadi ada nang kada basah, tak tinggal hanya di janggutnya aja dibasahinya, maka kada sah wudunya, haram dia menyentuh akan Al-Quran. Berarti berdosa. Ini janggut tipis inilah wajib basah ke dalam. Ini misalnya janggut di sinilah membasuh hingga sini aja. Ada sah juga. Batas panjangnya tadi dari atas tumbuh rambut di kepala, kemudian ke bawah dagu. Dagu ini wajib basah. Kulitnya wajib basah. Kalau janggutnya tipis, kalau janggutnya tebal tadi, kada wajib sampai ke kulit. Hanya disunahkan menyalat-nyalati akan janggut nang kandal atau nang tabal tadi. Kira-kira nyaman bajanggut kan nyaman kadakah? Hah? Napa nganga-nganga? Ada nama nyambat nyaman bajanggut. Tadi ada nang kada karena guru kada bajanggut. Ulun ni sebenarnya hendak bajanggut. Sudah ulun padahakan. Janggut ulun ni bila tumbuh ramak rampuk. Kamuka ada, ke bawah ada, ke kiri ada, ke kanan ada, sebilah-sebilah aja tumbuhnya. Ulun kada hendak kena kada bungas. Karena sudah ulun tanyakan lawan bini ulun, bagus kada kalau aku bajanggut ding? Ujar bini, kada bagus bajanggut. Pian tu bungas mining daripada bajanggut.
Makanya ulun belinya tumbuh ulun larap. Nah sesimut kah. Inya belinya minin ke tabung mas tak awit muda sedikit. Tapi mun ayah anda rasa aji rasa di belakang lamak awak ini bagus bajanggut daripada kada. Cuma itu kan kada wajib bajanggut. Disunahakan beisi janggut. Kalau hendak beisi janggut maka sekepal panjangnya, belenya panjang pada sekepal tangan, maka diputung ujar Nabi. Apabila panjang lebih pada sekepal tangan, maka diputung. Disunahkan sekepal tangan. Dan di balik janggut itu, satu helai janggut, ada satu malaikat nang bagantung baayun, membaca tasbih, memintakan ampun dosa orang nang beisi janggut. Kalau 100 janggut, 100 malaikat sibuk memintakan ampun dosa pian lawan Allah Ta'ala. Jadi bersyukur juga beisi janggut. Angkat tangan nang bajanggut. Niwibulah misalnya diberi Allah janggut lawan kumis, jangan disesali. Itu ada hikmah dan fadilah bagi bibinian. Ada bibinian bakumis tipis, kumisnya kiri kanan, di sini tumbuh, di sini tumbuh, di sini kan ada, kiri kanan jada tumbuh, kumisnya ada. Beberapa helai daripada kumisnya, lalu janggutnya ada juga tumbuh, tapi kada panjang. Bibinian turun lihat, bulu tangannya panjang-panjang, kandal pulang, bulu kakinya panjang-panjang, kandal pulang. Itu syukuri, kenapa? Nafsu tinggi diberi Allah. Kalau kawak mengendalikan nafsu nang tinggi tadi hanya untuk beribadah, ganal pahala bibinian itu. Di mana guru suwa melihat? Berarti guru melihatlah talihat. Talihat. Kenapa talihat? Bini ulun di rumah. Ini ada sini kumisnya sedikit, ulun cukur pang segitu. Ada pulang tumbuh janggut sebilah dua bilah, bulu batis setambal, maka ulun talihat ampun bini. Jadi kadang melihat ampun pian kadang melihat kada, melihat bini ulun seorang. Boleh aja kalau boleh lah. Jangankan talihat, melihat pun boleh. Jangankan tak tengok, manengok aja boleh. Kenapa? Halal bin halal. Ada haram. Nafsu tinggi diberi Allah. Kawa menahan diri, kawa beribadah lawan Allah, kawa sholat kepada Allah, kawa nuntut ilmu di majelis taklim, kawa menahan hawa nafsunya yang dalam dirinya ada, ganal pahalanya diganjar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lalakian aja nang pantas bajangutilah. Amun bin ada pajua, cuma daripada tabal kena janggut kumisnya di binian di orang lalakian, baik dicukur ha, baik digundul ha, gundul. Karena ada dalam kitab fikih ini yang disunahkan menggundul rambut marambut 40 hari sekali menggundul rambut. Lalakian menggundul rambut yang di bawah 40 hari sekali menggundul. Bibinian 40 hari rambut di bawah dicabut, sunat 40 hari sekali dicabut. Itu dalam kitab fikih. Kayak Paulun, kita ini belajar kitab fikih. Jadi kita menemui kitab bab-babnya nang disunahkan mencabut daripada rambut marambut tadi, nang mana nang disunahkan. Lalakian 40 hari sekali menggundul, bibinian 40 hari sekali mencabut. Bagaimana mencabut? Kenapa disunahkan? Ada padilatnya tahu lah biang.
kalian itu bila 40 hari sekali menggundul akan rambut kemaluannya, maka setelah dia mencukur, nafsu birahinya bertambah lawan dirinya. Nafsu birahinya naik lawan dirinya dan dia mendapat pahala karena mencukur 40 hari sekali. Bibinian bilanya mencabut 40 sekali, benaik nafsunya dan pahalanya ganal untuk suaminya. Bang kayak itu guru aja nukar kakantik pajarina. Nukar kakantik. Payu kakantik. Habis diburung jamaah masjid Jami Al-Karamah Pangambangan. Ayahanda menukar juga untuk bini kantip. Mudah banyak umur ayahanda kita nilah. Sidin itu Tuhan kita. Dan banyak umur, empat membina masjid kita nih. Bersyukur kita majelis taklim berjalan, majelis taklim ada. Yuk kita jaga majelis taklim dengan baik. Isi masjid kita, majelis kita ramaikan agar banyak orang ilmu ke majelis kita, dan kalau bisa kampung halaman kita ini menjadi tumpuan orang menuntut ilmu. Itu kalau bisa. Jangan anak dia hancur. Lah. Setahun sudah parat ulmi isi sini nah. Imbah maulid ini setahun. Lu ingat imbah maulid, bulan maulid merancang mengisi di langgar sini, lalu kita di sini nah. Setahun sudah parat nih. Berjalan terus kita. Kalau bisa kita mendukung perjalanan majelis taklim ini, masjid kita isi, majelis makin banyak orangnya, jangan sampai dihancur. Amunnya hancur, kamana lagi orang mengaji? Ada jauh di sini parat. Kada jauh kita mengaji, guru nang datang, alhamdulillah. Sampai Batungkat sidin datang. Makanya ujar Rasulullah, man dalla ala khairin falahu mislu fa'ilihi. Barang siapa menunjuki akan kebaikan, maka sama dengan orang yang memperbuatnya. Wa man dalla ala syarrin falahu mislu fa'ilihi. Dan barang siapa menunjuki kejahatan, maka sama dengan orang yang memperbuatnya. Siapa asbab ada majelis taklim ini, pahalanya ganal. Siapa asbab orang yang mendirikan majelis taklim ini? Oh, ada yang mengusulkan majelis taklim, kemudian setelah di majelis taklim, lalu kita membawai orang, wahai teman-temanku, wahai muslimat, malam sekian, malam berapa? Malam Selasa kita ada pengajian di Masjid Jami Al-Karamah. Lalu ada yang datang 10 orang. Akibat kita mengajak orang, menunjuki orang kebaikan. Lalu datang orang, maka sama dengan orang yang memperbuatnya. Berapa pahala yang dapatkan? Sampai orang datang ke majelis, yang membawai. Tapi bila kita telah menunjuki kejahatan, bapak aja mengaji ke Masjid Jami Al-Karamah gitu, lawan guru mirah gitu, aja karena begini terus. Bapak aja mengaji ke situ, gila aja, kita parayannya sudah, parah itu lingkungan, ya kah? Abah putu betraya ampih 2. Mama putu apam ampih 2. Ampihan. Gara-gara ada yang menunjuki kejahatan tadi, artinya apa? Mengaji ke situ ampihan aja sudah. Lalu ampihan. Berapa dosa yang didapatkan orang yang ampihan tadi? Maka sama dengan mereka yang memperbuatnya. Hanya menunjuki kejahatan tadi. Jadi kita pikirkan itu. Coba bayangkan,
Setiap malam Selasa ada majelis taklim di masjid kita yang tercinta. Kita membaca salawat kepada Rasulullah, walaupun hanya sebentar salawat diucapkan. Lalu ada guru yang membacakan kitab fikih, tidak gampang-gampang. Para malaikat berkerumun di tempat majelis taklim, melindungi kita, mendoakan kita supaya selamat dunia akhirat dan memintakan ampun dosa kita kepada Allah. Malaikat dan memintakan kepada Allah, ya Allah, murahkan rezeki orang yang menuntut ilmu pada malam hari ini. Jadi malaikat itu memintakan supaya kita ini banyak rezeki. Ada disangka-sangka esok turun berdagang. Jam 7 pagi turun jam 9 habis dagangan di burung orang. Habis lontong. Habis sop. Habis sate. Kenapa habis? Di burung kucing. Seorang juga mandak sembarangan. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man talabal ilma taqabbalallahu lahu rizqahu." Siapa yang menuntut ilmu agama, siapa yang mengambil ilmu agama, ilmu yang bermanfaat dunia dan akhirat, menjamin oleh Allah akan rezekinya. Artinya Allah menjamin sudah rezeki orang yang menuntut ilmu. Ulun sudah hampir 5 tahun kada bagawi. Ada bagawi. Baras suah maurub sakilo, tahan 2 hari, esok maurub pulang. Pernah tuh. Duit habis, anak-anak belanja pernah. Lagi awal dimanjat nih. Tapi ulun yakin Allah menghidupkan ulun, menghidupkan hambanya, mesti ada rezeki diberikan oleh Allah. Tetap ulun beribadah lawan Allah. Lalu ulun mencoba membuka maulidan, membaca maulid alhamdulillah dengan anak-anak yang kecil, anak-anak yang berumur 10 tahun, 7 tahun, 8 tahun, ulun latih pakai terbang, maka banyak 30-an mereka baca maulid bersama ulun. Alhamdulillah, barakah ada majlis talim salawat kepada Rasulullah dan belajar sedikit, Allah lancarkan rezeki ulun. Alhamdulillah, duit kada pernah putus ulun. Ada pernah habis. Belanya tak una duit datang, duit tadi. Belanya tak una pulang banyak tak una datang pulang duit tadi. Di mana-mana kada datang, kada tahu juga. Rezeki bertambah, duit bertambah, kendaraan bertambah, sampai bini bertambah. Kan nama aja ilmu. Pokoknya walhasil kalau pian memilih ilmu, dunia akan diserahkan oleh Allah. Siapa yang memilih ilmu seperti Nabi Sulaiman, maka menjadi raja, harta banyak, menjadi orang sugih, dapat bini Siti Bilqis, nang cantik luar biasa, badannya putih. Diberikan oleh Allah, ujar Allah Ta'ala, ya Nabi Sulaiman, karena engkau memilih ilmu, semuaan dunia kusarahkan awan nikam. Ia diberi jabatan menjadi raja, ia diberi harta nang banyak menjadi orang sugih, kemudian mendapat bini nang cantik. Karena Sulaiman memilih ilmu. Ulun bertamun dia nah. Bertamun. Duit dari mantap. Nah, mana hakun memilih ilmu duit 100.000? Hakun 100.000 kah? Hakun memilih ilmu kah? Hakun ilmu kah? Keduanya simpang. Ulun tambahi lagi nah. Nah, 1 juta lebih. Mana hakun memilih ilmu daripada duit? Mata duitan juga. Nah,
Insya Allah. Nah, saya sudah pulang. Bisa lagi nah. Mana akunnya duit lawan ilmu duit 2 juta? Duit habis ya. Dapat duit aja, yalah dapat dunia aja. Kalau memilih ilmu, duit dapat, bini dapat, sugih pulang karena barakah ilmu. Makanya orang nang besi ilmu, dipinjamnya Allah ilmu, dititipkan ilmu, lawan diri orang itu yaitu adalah ulama. Para ulama tuh walaupun miskin awalnya karena ada ilmu, suatu saat ingin disugihakan oleh Allah. Biar kada bisi mobil, ada yang memberi mobil. Biar kada bisi bini, ada yang memberi bini. Biar sudah ada bini, ada yang menambahi bini. Kenapa? Barakah ilmu. Moga itu aku aja memilih ilmu juga supaya bertambah bini. Jangan, cukup ulun aja. Yang lapah, ulun aja yang menanggung balanya. Nah, jadi baik ibadah nila beruntunglah kada sembarangan. Masjid kada sembarangan juga merawatnya, kada mudah. Membangun masjid mudah, ada duit kita bangun, tapi membangun orang yang mengisi masjid itu susah. Percaya kada pia? Berapa income masjid kita bangun, lalu kita ada corong mek di pinggir jalan, kita berpintaan membagi amplop sampai 100 miliar, tak bangun sudah karena duitnya ada. Mencari duitnya itu gampang karena umat Islam banyak. Tapi membangun orang nang mengisi masjid, membangun orang nang meramaikan masjid untuk salat berjamaah dan majelis taklim itu susah, banyak halangan rintangannya. Disambati orang, dicaci maki orang, dimusuhi orang, dipecah belah orang, akhirnya bubar. Pahamlah. Jangan sampai masih kita kayak itulah. Jangan sampai. Kita doakan pengurusan ini, mudahan balamak awak. Tapi ada jangan balamak lagi lah. Nang kurus saja balamak. Mudahan sabar dengan ujian. Mudahan tetap keimanan, ketakwaan dalam hatinya supaya mengamalkan ayat suci Al-Quran. Firman Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian kepada tali agama Allah, yakni kepada Islam kita berpegang teguh dan jangan kita berpecah belah atau bercerai. Kenapa? Kalau kita berpecah, kita bercerai-berai, maka sekuat apapun akan hancur persatuan itu. Apapun itu. Negara tuh bila pemerintahnya pecah belah, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Semuaan camuh ululeh. Napa camuhnya gue aja? Minyak lagam. Mobil tuh nukar 100.000 minyak 1 mat habis. Makanya bila kita nukar minyak bensin kasular lah zaman mahal minyak minah. Kita menukar minyak tuh 10 liter isi banyu 10 liter. Beirit. Sapi motornya na beirit. Bukan minyaknya. Amma lihiyatul rajuli al-khafifati wa lihiyatul mar'ati wal hunsa fayajibu tahliluhuma. Dan
adapun janggut laki-laki nang tipis dan janggut bibinian dan janggut bincong atau wadam, fayajibu tahliluha, wajib menyalat-nyalatinya. Janggut nang tipis, janggut bibinian, janggut bencong, janggut wadam, wajib menyalat-nyalatinya. Kenapa? Janggut tipis, karena dia tipis, wajib air sampai ke kulit janggut tipis. Lalu menyalatinya wajib. Supaya apa? Supaya sampai ke atas daripada kulitnya, supaya rasap kepada kulit daripada janggut nang tipis tadi. Janggut bibinian, kenapa itu wajib menyalatinya? Supaya basah sampai ke dalam. Karena bibinian kudratnya tidak bajanggut, kudratnya lalakian nang bajanggut. Kenapa bibinian? Berarti adalah ada kelebihan. Wadam bang, adalah biar wadam bajanggut lah. Bincung adalah bajanggut lah. Adakah bincung sini? Dadalah. Rambut panjang terurai, merah nah kuning, kemudian balipis, kemudian bakaos, awak tinggi besar, kemudian di sini potongan ada juga anak gunung Krakatau, baya berpandil ranggau, guru kemana aja, sampai lakian, bincung. Mesti kan ada bajanggut bincung tuh ada. Dilarapnya kalau ada janggut itulah menukar minyak supaya janggutnya kada tumbuh lagi, supaya kumisnya kada tumbuh lagi. Lalu bincung tadi nak kayak bibinian. Cuma bincung asli itu kamaluannya dua, ada kamaluan lelakian, ada kamaluan bibinian. Maka boleh dalam kitab, bahkan Nabi mengatakan boleh dihilangkan dioperasi salah satu kamaluan. Kalau hendak jadi bibinian, kamaluan lelakian dihilangkan dioperasi. Kalau hendak lelakian, kamaluan bibinian, maka juga dioperasi. Boleh memilih salah satunya. Kalau bincung nang asli, nang ngalih ini bibincungan, bisa mahar juga. Inalunglay suara nang bibincungan lunglay jo suara dicukur kapal haji sakalinya bakawan lawan bibinian nang bibincungan nih guring lawan bibinian mana saya dibincung guring sakalinya malam bahar bibinian bahar juga kenapa aja pun ikamawalot kan betian nang bibin dapat bincong inya bibincungan amun nang ujung bincong tadi boleh memilih lelakian boleh memilih daripada kamal bibinian itu nang asli. Kalau nang asli kada dilaknat, nang jadi bibincungan ini bisa dilaknat karena menjadi bibincungan. Lelakian tuh hendak jadi bibinian, bibinian hendak jadi lelakian. Syukuri nang ada aja adalah syukuri. Ini kada banyak menyasar. Kenapa ya Allah yang menciptakan ulun jadi lelakian, ulun hendak jadi bibinian semalam. Nukarai gincu, nukarai make up, nukar sepatu tinggi, celana lipis, hendak jadi bibinian, menyasar jadi lelakian. Haram menyesali apa yang diberikan Allah kepada kita. Bahkan kita adalah bersyukur kepada Allah memberikan sesuatu kepada kita. Kita ditakdirkan dan ditentukan Allah menjadi lelakian, bersyukur. Ya Allah, ulun bersyukur jadi lelakian. Lalu nang bibinian berpandir dua lawan Allah. Ya Allah, ulun bersyukur jadi bibinian. Kadang menyasar diciptakan lelakian dan bibinian. Menerima apa adanya nang diciptakan lawan dirinya. Itu sifat orang nang beriman bertakwa. Misalnya bibina bajanggut, wadam bajanggut, wajibnya menyalat-nyalati. Karena kadang kudratnya nya bajanggut bibinian itu. Fitrahnya bibinian itu kada bajanggut, lalakian ini adalah bajanggut, ya kan? Nah, sedangkan bibinian ada bajanggut, melaini daripada wanita yang lain. Berarti ada kelebihan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Makanya wajib membasahi sebarataan dan wajib menyalat-nyalatinya. Lalu kayak apa menyalati janggutnya? Coba lihat di sini. Wa kaifiyatuhu, dan bermula caranya menyalat-nyalati janggut, ayyadkhular rajulu asabi'ahu min asfalil lihiyati, dan bermula caranya menyalat-nyalati janggut bahwasanya memasukkan oleh seseorang asabi'ahu, akan jari-jarinya, yaitu min asfalil lihiyati, daripada bawah janggutnya, yaitu memasukkan seorang akan jari-jarinya seseorang min asfalil lihiyati, daripada bawah janggutnya. Ini mulai di sini. Nah, ini mana namanya janggut itu alam zingung. Nah, lah, ini kene. Nah, jangan dari sini. Jadi janggut ini kan keran lah, atau di sungai, atau di laut, atau pada kulang nang besar, nang 2 kulah atau lebih, jangan kurang daripada 2 kulah. Lalu tiang di keran membasahi tangan yang kanan, jangan dengan tangan kiri. Menyalati janggut sunat dengan tangan kanan. Basahi tangan kita lawan air, tang. Basahi pulang, tang. Basahi pulang, tang. 3 kali itu. Tapi jangan dicontohkan kayak guru telah. Basahi tang, basahi tang. Bodoh di masjid. Kalau karamang ini menyati janggut, itu ayah anda. Kenapa juga orang ditang-tang? Saya tang, tang. Ujar guru gitu aja. Guru tuh mencontohkan aja. Lah. Nah. Jadi mulai sini nah. Jangan di sini. Jadi menyalati janggut ini kayak gini, basahi tangan dan kanan. Nah, salati 3 kali. Nah, menandakan 3 kali, sekali aja. Sunat bagian jil aja. Basuh tangan, kadang 3 kali, sekali aja punya basah. Kalau kadang belinya hanya 2 kali, 3 kali sekalian. Nabi makan kurma aja, 1 biji, 3 biji, 5 biji, 7 biji, 9 biji. Ya kan? Kurma ajwa Nabi memakan 7 biji. Ditanya oleh para sahabat, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, kenapa yang memakan kurma ajwa atau kurma yang lain kah? Umpamanya kurma ajwa Nabi memakan 7 biji. Ditanya, kenapa 7 biji ya Rasulullah? Pertama, ya Rasulullah, aku berganjil. Ya sahabatku, 1 biji, 3 biji, 5 biji, 7 biji. Bila 7 biji itu memakan kurma ajwa, maka memakan 7 biji kurma ajwa bisa menghilangkan penyakit yang ada di batang tubuh. Nah, jadi berganjillah 1 biji, 3 biji, sampai 7. Mana banyak 9, Anda banyak lagi 11. Sakutak, 3 kutak, 11 kutak. Bila berbuka puasa tuh nasa biji, hampir sudah. Menahandak nang 3 sekalian. Menahandak lebih lagi berapa? 5 sekalian. Berganjil, mengandung obat. Minum air jam-jam, sunat berdiri, berdoa, bismillah, berdoa, sunat berdiri minum air jam-jam. Dan sekali meminum habis air jam-jam. Kalau meminum air biasa, sunat berduduk. Makan, sunat berduduk. Tapi ada satu air, Nabi kita meminum berdiri. Apa airnya? Air zam-zam. Nabi meminum sekali tubuhkan habis, kemudian berdiri meminumnya. Kalau makan pintul, sunat berduduk. Sunat berduduk makan pintul. Jadi siapa sunat berdiri? Bersubat di bahu, makan pintul berdiri. Sibut mengawat dan pulang. Nah, kayak inilah. Nah, janggut ini mulia, tahulah. Nah, sunnah Nabi. Selama berjanggut dosa kita diampuni oleh Allah. Bila janggut dicukur, maka dosa hampir diampuni. Tapi kalau janggutnya masih ada, walaupun itu sedikit janggutnya masih ada, maka diampuni dosanya selama janggut itu ada, kada dicukur. Nah, mau nggak itu udah bagus sebagai janggut badataan. Panjang akan ya sebulan nih. Jadi hadir ke sini berjanggut badataan.
punya jeneng kada. Ulun kada bagus bajabut lah. Mungkin bagus silahkan. Ulun mamalakan sunnah nang lain. Nang kawah aja ya lah, nang kawah aja. Nah, ingin tadi hilang. Gara jembut ini. Kemudian wa takhlilu asabil yadaini wa rijlaini in wasalal ma'a ilaiha min ghairi tahlilin. Wa takhlilu asabil yadaini wa rijlaini, dan disunahkan baudu itu menyalat-nyalati daripada apa yo? Jari-jari tangan dan jari-jari kedua kaki. Jadi baudu itu sunat menyalati jari-jari tangan dan jari-jari kaki. Kayak apa guru caranya? Ini pegangan nih, sini, pegangkan. Jangan nampu harus yang keluar berdiri. Sini, sini, jangan takut kan? Ini basuh tangan lah, basuh tangan. Lalu basuh nang kiri 3 kali. Lalu tangkup tangan di keran, atau di kolam nang 20 atau lebih tangkup, atau di sungai tangkup. Setelah membasuh kedua tangan selesai, tangkup di dalam sungai, tangkup di bawah keran. Jalan airnya kalau tangkup sekali, selesai menyalat-nyalati jari-jari tangan. Coba tangkup pada tangan. Tangkup. Ini kan kita mulai. Ayo tangkup dulu. Nah, belum. Ayo, ini basuh tangan selesai lah, tangkup. Nah, ini menyalatinya nah di air kalau. Nah, ini air berjalanlah atau di sungai, tangkup ini. Ini selesai menyalati jari tangan nih. Nah, kalau kaki jari-jarinya salati kada kawa kayak ini tangkup. Amun kaki betangkup terbah. Nah, tangan kayak itu. Kalau kaki nang kayak apa? Kaki inilah. Nah. Coba berdiri. Soalnya nih supir tadi acara di Matapura mulai jam 10 sampai jam 5 lewat kedatangan kami. Ini kaki kanan sudah dibasuh lah, tang basuh kaki kanan, angkat. Bisa lawan lagi kan? Angkat dulu, angkat. Mau kenal ya? Legisnya kenal kan? Angkat dulu. Angkat. Nah lalu ini kan jari ulah. Menyalati jari dengan apa? Jadi menyalat-nyalati jari ini yaitu dengan nih tangan kiri kita untuk menyati jari-jari kaki kiri kanan kita. Jadi kaki kanan jari-jari selanjutnya dengan tangan kanan. Dengan apa? Maka dengan telunjuk kita. Nih, celuk air. Nah, celuk air. Nah, atau air keran ada gosok-gosok aja lagi nah. Air di kanan mengalir, disuruh celuk langsung busuk nah dengan telunjuk. Jadi kaki kanan dengan tangan kiri, kaki kiri pula. Sabar. Nah, lalu pulang telunjuk nang kanan, tangan kanan lah menyalati ini di sungai atau di keran. Berjalan lain nih, gosok pulang dengan telunjuk jari nang ibu jari nah di antara jari-jari nang ada. Nah kayak ini selesai sudah. Jadi kada betangkup lah, ada betangkup. Nah selesai sudah, maka selesai menyalat-nyalati jari kedua kaki tadi. Yalah, duduk lah kalau dalam melacong. Ini sunnah menyalat-nyalati air in wasalal ma'a ilaiha min ghairi tahlilin. Jikalau menyampaikan oleh seseorang al-ma'a akan air ilaiha kepadanya jari-jari tangan, jari-jari kedua kaki min ghairi tahlilin, daripada ketiadaan disalat-salati. Artinya membasuh tangan tanpa disati basah aja sudah, membasuh kedua kaki jari-jarinya basah aja sudah, bila sudah basah aja sampai aja sunat menyalat-nyalati. Amunnya kada sampai wajib menyalat-nyalati. Nyari juga ngejarin ke arah selah. Kalau sebenarnya dibuka aja malih, mau aja. Maka stroke kalau stroke sebelah
Setruk sabalah ini mata bersipit, pirut muntung ke sebelah kanan, nah dia. Ya kan? Tangan mulang nah sebelah kanan nih. Ini kaki mulang iya juga repet juga nih. Ini anak bau do nambah sini nak ada bau basah, rampit tangan tadi, belainya kada basah antara dua jari tadi. Dengan wudhu biasa tadi, maka menyalat-nyalati bukan sunnah, tapi menyalat-nyalati hukumnya wajib. Karena di dalam kada basah kecuali dengan cara disalat-salati. Nah, salat-salati hanya basah lah. Coba tangan-tangan, yang berdiri lagi. Ini rampit kita bisa terlalu lah. Coba kita melakukan basuh tangan nah membawa wudhu, basuh tangan kada basah di sini tanpa disalat-salati. Wajib menyalat-nyalati jari nang kada basah antara keduanya. Kenapa wajib guru menyalat-nyalati? Padahal itu sunnah. Menyalati sunnah kalau ini sudah sampai air ke sini tanpa sampai. Tapi kalau tanpa disalati kada sampai, wudhu umpamanya tapi kada basah. Kalau kada disalati kada sampai, wajib menyalat-nyalati. Wajib membukanya, membasahi. Kenapa? Supaya basah antara dua jari. Karena antara dua jari wajib dua basah. Kecuali jarinya menjadi satu. Dari lahir rampit ke sini nah rampit. Kurang 5 4 aja. Lah, ini jadi satu atau jadi satu. Orang berapa? 5, ini 3 aja. Ini jadi satu berarti kada wajib dibalah nih. Karena pembawaan dari lahir. Tapi kalau rampit tadi wajibnya dibuka. Nah. Artinya apa? Belenya basah aja jari tangan kita dengan bau wudhu basah antara jari-jari tadi, kaki kita basah antara jari-jari kaki kita, maka bukan wajib menyalat-nyalatinya, tapi hukumnya adalah sunat menyalat-nyalatinya. Tapi kalau kada basah wudhu tadi, kada kawak, kada basah, kada basah akan jari-jari kita tadi tanpa disalat-salati, maka hukumnya wajib menyalat-nyalatinya. Jadi ada nang wajib menyalati, ada nang sunnah. Nah. Lalu kayak apa berikutnya? Kita sambung lagi lah di pertemuan akan datang. Jadi berhubung hari ini seharian gak ada istirahat, malam ini kita majelis lagi. Alhamdulillah bisa dan badan. Jadi alhamdulillah kita malam ini bisa majelis untuk menuntut ilmu, belum bisa mengajar berdapian. Kita sambung lagi di pertemuan akan datang. Mudah-mudahan kita istiqamah di dalam belajar ilmu. Kita meminta kepada Allah, ya Allah, bukakanlah hati kami dengan hidayah-Mu. Dengan hidayah Allah, insya Allah kita kawak beribadah, kawak menuntut ilmu, kawak salat berjamaah. Dan insya Allah kita akan diselamatkan di dunia sampai ke akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemberitahuan untuk peringatan Maulid bulan Rabiul Awal, ulun pribadi hanya menyampaikan jadwal ulun. Kenapa ulun sampaikan? Siapa tahu ada yang meminta di ulun seperti kemarin bahwa tanggal 19 Oktober sampai tanggal 26-27 ulun Kalimantan Barat dan Kalimantan Tengah, Ketapang, kemudian Kalimantan Tengah, yaitu adalah Lamandau dan Sukamara, perbatasan Kalbar lagi. Jadi selama 1 minggu. Sedangkan hari-hari lain pertengahan dan awal itu banyak juga sudah besi. Apalagi pagi banyak nang pagi juga besi. Dari daerah-daerah ada nang jauh, ada di Banjarmasin, ada Sungai Dulu, Sungai Tabuk, dan ada Talu Tiram dan sebagainya sudah besi. Ada lagi nang kosong-kosong, celah-celahnya ada. Jadi siapa nang hendak meminta ulun dilanggar di rumah kah pada ulun terlebih dahulu supaya ulun bisa mengatur jadwal yang ada pada bulan Maulid ini. Jadi kalau akhir daripada bulan Maulid, ulun sudah di Kalbar dan di Kalteng. Tanggal 19 itu di Balawang, tanggal 20 berangkat sampai selesai bulan Maulid baru datang ulun ke Banjarmasin. Jadi kalau kita mengadakan acara di masjid kita, jangan sampai tanggal akhir bulan ulun kadada. Kalau kita mengadakan peringatan umpamanya, hendak ulun hadir atau hendak ulun nang hadir di sini dengan penceramahnya yang lain,
maka silakan cari daripada luang waktu ulun bulan Maulid. Ulun doakan mudah-mudahan kita disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mari kita untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin, farja'na muslimin. Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin, farja'na mu'minin. Ya Rabbana ya Karim, Ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Amin, wa anta ni'man na'im. Ya